الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا صدق الله العظيم Muhterem Müslümanlar! Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizlerge şöyle seslene, Siz bütün insanlıqnıñ uzurında aqiqatnıñ şaatları olmañız içün ve Peyğamber de siziñ üzeriñizde şaat olması içün sizni ölçüli, orta yoldan yürgen bir cemiyet yaptıq, dep buyura. Baqara suresiniñ 140-ncı, 143-nci ayeti. Oqulğan ayet-i kerimeden añlaşıla ki, Alla Teala İslâm ümmetine ciddiy mesüliyetler yüklegendir. Orta ümmet olmaq da bu mesüliyetlerniñ eñ müimi. Orta ümmet olmaqnıñ tersi ise aşırılıqqa, ifrat ve tefritke oğramaq demektir. İstenilgen şeyden daa çoqunı yapmaq, ifrat, daa azını yapmaq ise tefrittir. İfrat ve tefrit maqbul olmağan, dinimizniñ nazarında hoş qarşılanmağan davranış çeşitleridir. Onıñ içün orta qararlı olmaq eñ doğrusıdır. Qıymetli müminler! Orta ümmet olmanıñ kerekligi bizim dinimizde, ibadetimizde, qısqaca dünya ve ahiret işlerimizniñ tamamında aşırılıqqa qaçmayıp, daima sabırlı olğanımıznı bizden talap ete. Bundan da ğayrı, ne dünya içün ahiretni, ne de ahiret içün dünyanı terk ete bilemiz. Dünyanıñ yeri ayrıdır, ahiretniñ yeri ayrıdır. Alla Teala bizge dünyanı vergen olsa, bahş etken olsa, o dünyada bizler epimiz yaşaymız ve yollanılğan nimetlerden epimiz faydalanmaq kerekmiz. Dünya nimetlerini bir çetke çetip, ahiretni qazanmaq içün oğraşsaq ne qadar doğru olur. Alla Teala Quran-ı Kerimde ne buyura? Saña berilgen şeylerden, Allahnıñ nimetlerinden, sen ahiretni qazanmağa tırış, qazan. Ve lâ tense nasibeke mined-dünya. Amma dünyalıq aqqını, dünyalıq nasibini unutma, dep buyura Alla. İşte orta yolnı Yüce Alla bizlerge ögrete. İşte, Allanıñ azabından qorqqanımız kibi, rahmetinden de ümütimizni kesmemek kerekmiz. Yapqan masraflarımızda aşırılıqqa qaçıp, İsraf yapmağanımız kibi, saranlıq etip hayır yolunda masraftan da qaçınmamaq kerekmiz. Allah yolunda masraftan qaçınmaq doğru olmaz. Allah yolunda maksimum elimizden kelgeni qadar masraf yapsaq, o bir aşırılıq sayılmaz. Elbette ki, her şeyniñ bir ölçüsi bardır. Öz qorantamıznı zor vaziyetke taşlamayacaq qadar, elbette ki, çünki qorantamıznıñ aqqını ve iaşesini temin etmek epimizniñ boynumıznıñ borcudır. Olarnıñ zararına etip de başqa hayır işlerde masraf etmek, o da pek doğru bir şey sayılmaz, sayğılı cemaat. Qıymetli müslümanlar! Areketlerimizde ve qonuşmalarımızda aşırılıqtan uzaq turmalımız. Qayda ve ne vaqıt nasıl davranacağımıznı yahşı tüşünip ve peşman olmaycağımız aşırı al ve areketlerden uzaq turmalımız. Qonuşması ve ya qonuşulması kerek olğan yerde qonuşmaq, susulması kerek olğan yerde de susmaq, indememek kerekmiz. Qısqacası, az laf etip, aqiqatnı laf etmek kerekmiz. Aşap-içkenimizde israftan saqınmamız kerek. Vaqtımıznı da doğru qullanmaq kerekmiz. Ayet-i kerimede israf etkenler şeytannıñ qardaşlarıdır dep aytıla, İsra suresiniñ 27-nci ayetinde. Asr suresinde ise vaqıtnı eyi qullanmağan kimselerniñ dünya ve ahirette büyük bir ğayıpqa, qayıpqa oğracaqları ifade etilgendir. Kiyim ve elbiselerimizde, kiyim-quşamlarımızda diqqat etilmesi kerek olğan şeyler bar. Aqiqaten, bizler kiyim-quşamımızğa büyük bir emiyet beremiz. Bu güzel bir vasıftır. Bazı sahabelerniñ de böyle olğanını bizler köremiz. Amma, elbette ki, vaazımızda da aytqanımız kibi, paramız olıp da, Delme-teşik urbalarnen kezmek de, bu ifrat ve tefrittir. Cebimizde para olmayıp da, lüks urbalarnı kiymek de aşırılıqtır. Bunıñ içün bu hususqa da ayrı diqqatıñıznı celp etmek isteyim. Pek paalı ve lüks şeylerden uzaq turmaq kerekmiz. Muhterem musulmanlar! Er şeyniñ hayırlı olğanı orta yol olğandır. Ecdadımıznıñ de aytqanı kibi, azı qarar, çoqu zarardır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iç bir aşırılıqqa razı olmağandır ve bizlerni de şu şekilde tenbiyelegendir. Dinde aşırılıqtan saqınıñ, dey Peyğamber. Çünki sizden evvelkiler dindeki aşırılıqlarından sebep elâk olğandırlar. Alla Taalânıñ ölçülerine uymağan insanlarnıñ cezası vardır. Alla Taalâ ceza yollar. Onıñ içün Alla Taalâ cümlemizge Allah'ın qoyğan ölçülerinden tış çıqmağan, Allah'ın buyruqlarını tam yapmağa tırışqan, Peyğamber Efendimizin nasiatlarına uyıp dinni qorçalamağa tırışqan, canı-göñülden tırışqan qullarından cümlemizni eylesin, ifrat ve tefritke qaçmağan, sapıqlıqqa oğramağan ve kerçek dinni, İslâm dinini temelinden ögrenip, kerekli kibi yaşamağa tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safîh. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. Kema salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kema barakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arbaatil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Umar ve Usman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil ensari vel-muhacirine ve't-tabi'ine ila yevmil ceza ve an kâffetil mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Sayğılı müslümanlar, oquğanım ayette Alla Teala buyura ki, Şübesiz Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.